Сегодня наша страна переживает непростые времена. И сегодня я хочу обратиться ко всем жителям Запорожья. Будьте разумны и взвешены, не поддавайтесь на провокации. Наша история переживала сложные времена. Мы земля вольных казаков, вольная земля. Мы с детства впитали независимость и свободу в нашу кровь. И поэтому мы должны понимать, что сейчас от нас, от нашего отношения, от нашего спокойствия будет зависеть будущее нашей любимой страны. Мы сами в состоянии принимать решения без чьей-либо подсказки под нашим вольным украинским желто-блакитным прапором. Шановні дорогі запоріжці, сьогодні я звертаюсь до вас із болем і тривогою в серці, бо вже вдруге за півтора місяця я благословляю свого сина. Перший раз на Майдан, другий раз на мобілізацію до війська. І хочу сказати і попросити, що знайте, пам'ятайте, материнське горе має одну мову, має один біль, один жаль. Миру, спокою, благодаті ми хочемо всі. Ми можемо про нього просити на різних мовах. Мови, якими говорить наша Україна. Спокою і небайдужості. Єднаймося!